Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal kreol. Bann tit ki finn dominn laktialite sa lindi la. Moris ena tou so sans sorti depi lalis gri GAFI, enn deklarasion minis Mahen Seeruttun. Plizier lekip pe travay for for pou sa. Enn delegasion GAFI pou vinn Moris dan septam. Enn Cooperative Common Facility pou trouv lizour dan Sin-Pier biento. Enn nouvo servis pou ed bann kooperativ. Ena antou 900 sosiete kooperativ dan Moris. E-marketing, development web, se bann sekter ki finn reziste a COVID-19. Boukou zenes pe met latet ladan. Gouvernman pe al delavan avek mizanter 15 000 manglie dan lwes ek les pei, veritab trezor pou ekosistem marin. Nou pou plis konpran li dan sa zournal la. Ek andeor nou bann frontier, tifon In-fa dan Lasinn finn fer 60 mor ek bel dega. Tou bann servis transpor res ferme dan Shanghai. Nou ouver sa biltin la avek sa deklarasion minis Mahen Seeruttun la. Anefe, minis servis finansie ek bonn gouvernans dir ki li konfian ki Moris ena tou so sans pou sorti depi lalis gri group konzwin Afrik Mwayen Oryan di Group d'Action Financière GAFI. Enn delegasion GAFI zisteman pou vinn Moris le 13 ziska le 15 septam prosin. Plizier lekip pe travay bien dir pou ki Moris resi sorti depi lalis gri dan oktob prosin. Anou get enn reportaz Sarah Ono. Delegasion group konzwin Afrik Mwayen Oryan di Group d'Action Financière, GAFI, pou fer enn vizit dan Moris di 13 o 15 septam prosin. Sa desizion la inn pran lor de la dernier asanble plenier di GAFI. Lorganizasion la inn konstate ki Moris inn fer bann zefor pou konplet so plan daksion lor lalit kont blansiman darzan ek finansman terorism dan Moris. Minis de servis finansie ek labonn gouvernans, Mahen Seeruttun, pe dir ki li konfian ki Moris ena tou so bann sans pou sorti depi lalis griz. Depi ki Moris, donk, finn rant sir lalis lane dernier, tou bann ofisie konserne de bann diferan institision ki, donk, ki konserne, zot finn travay d'arrache-pied. Nou tre satisfe ki le travay ki finn fer, li finn et rekoni par bann aseser, e zisteman, rezon pou lakel, dan zot dernie review ki zot finn fer, zot finn donn nou kom largely addressed dan tou bann pwin lor lekel nou ti bizin montre enn sertenn progre. Alor, kont teni de sa, e par zot komanter ki zot finn fer, nou bizin res, biensir, optimis. Le travay napa aret la, le travay kontini. Tou seki formasion, tou seki, ou kone, se enn sekter ki toultan evolie, ena toultan bann nouvo kiksoz ki arive, e bann dimoun ki esey rod abiz dan sistem, zot pou touzour esey trouv bann nouvo mwayin pou esey abiz di sistem, e se pou sa ki nou finn ranforsi nou kad legal. Swit a sa vizit la, dosie Moris pou kapav prezante a la prosenn sesion plenier GAFI ki prevwar an oktob prosin. Pandemi COVID-19, kouma ou kone, finn afekte plizier konpagni dan Moris, mem bann sekter ekonomik finn bien evidaman afekte. Coding ek devlopman web, se bann program ki pe atir pli boukou zenes dan Moris. Developers Institute, se enn start-up internasional ki finn fek vinn kot nou. Sa institi la pe propoz bann formasion intans lor programasion avek osi bann loportinite fer staz kan bann kour la fini. Nou lekip finn al zwenn bann premie zenes ki finn inskrir zot pou sa bann kour la. Mo propoz ou enn reportaz Nitoucha Jia. Pandemi finn ena bann konsekans ekonomik lor bann pei dan lemond antie. Parmi Moris, sa kot marse lanplwa finn bizin adapte. Teletravay finn vinn enn formil ki finn adopte par plizier lantrepriz pou limit kontak ant bann anplwaye. Bann lot sekter ki finn vinn parfetman dan sa kontex pandemi la, l'e-commerce, l'e-marketing, devlopman web, programasion nimerik, entre autres. Dan sa ler teknolozi la, nou pe koz avek enn zenerasion ki tourn li ver bann travay ki fer a distans. Apre ki mo pou fer sa kour Developers Institute la, mo ti a kontan travay dan tou seki e-marketing, e-commerce, e ofe, kan mo pou aprann bann kour avek coding, mo pou gagn enn meyer vi lor kouma devlop enn website, tousa. Sa formasion la pou lor 3 a 6 mwa ek li destine a bann etidian ki ena SC, HSC ou mem enn lisans. Nos programmes qui sont des bootcamps s'adressent à la fois aux jeunes, qu'ils aient la HSC ou pas, et aux autres personnes qui désirent se reconvertir dans une nouvelle carrière professionnelle. Un bootcamp, c'est une formation intensive sur 3 mois qui allie théorie et pratique et qui permet aux candidats d'avoir un fort niveau d'employabilité. Apre ki zot konplet bann kour, bann zelev pou plis metriz bann diferan lang formasion, pou propoz zot osi bann staz an antrepriz. Depi koumansman sa mwa la, Employees Welfare Fund finn bes lintere lor so bann education loan, lintere zisteman ki'nn vinn 4% olie 5% lor bann loan ziska 1 milion roupi. Kanta bann loan maximum 2 milion roupi, lintere finn vinn 6%. Bizin kone ki sa linstitision la finn dekes plis ki 5,8 miliar roupi pou sa lexersis la. Bann lezot detay avek Davik Rajkumar ek Maya Lutchman. Depi so kreasion dan lezane 90, l'Employees Welfare Fund ti sirtou solisite pou so bann loan pou finans bann letid. A se zour, plis ki 20 000 Morisien inn benefisie ek linstitision la inn dekes enn som de plis ki 5,8 miliar de roupi pou sa. Vi lagran demann pou sa loan la, l'EWF inn revwar alabes to dintere ki li pe inpoze lor so education loan. Depi le 8 juillet 2021, nou efektivman aport kelke sanzman, biensir, pou fasilit lejan avoir enn tipe plis akse a nou education loan. Sur not premie milion, nou bes le to dintere de 5 a 4%. E sur la deziem milion, li vinn a 6%, ki oparavan li ti a 7%. Nou osi ogmant le mod de ranboursman, ki ti a 15 an, mintnan li vinn a 20 an. Depi revizion de bann to dintere, enn trantenn dimoun finn fini fer aplikasion, ek dosie pou enn dizenn parmi zot finn fini aprouve par l'EWF. Bann anplwaye di sekter piblik, de mem di prive, zot elizib pou sa education loan la. Normalman, EWF, se pou tou lezanplwaye de la Repiblik de Lil Moris, tou le fonksioner, vedir gouvernman, kor paraetatik, zot manm di fon e zot elizib d'avoir enn loan se nou. Nou ena tou le personn ki travay dan le sekter prive, la, biensir, zot ena enn kontribision ki zot fer a la National Savings Fund. Once ki zot ena sa kontribision la, zot manm di fon e la, zot kapav benefisie de nou education loan. A note ki le education loan de l'EWF ena pou bi pou finans bann letid siperyer, teknik ek profesionel dan Moris kom aletranze. Bann start-ups pe koumans fer zot sime dousman dousman dan Moris. Avek pandemi, plizier dimoun pe koumans fer zot prop biznes. Fundkiss, se enn organism ki finn debours plis ki 12 milion roupi zis pou mwa zin pou ed bann antreprener. Arish Koublal ek Usha Mossai pe explik nou kouma Fundkiss li opere. Depi lane dernier, deplizanpli bann personn pe met zot a zot prop kont. E avek bann fasilite de finansman ki disponib, zot pe mont zot peti lantrepriz. Fundkiss se enn de bann organism ki permet lakse o kredi, o finansman, afin ki kapav ed bann antreprener. Nou ena enn kominote bann investiser ki anrezistre lor nou website. Donk, se sa bann dimoun la mem ki pou investir zot larzan dan proze. Nou remarke avek larelans, sirtou apre le Covid, se ki nou trouv enn os de demann pou le pre de bann PME parski zot cash flow inn afekte avek la Covid. Bann sekter inpe pli komin ki fer bann aplikasion, se bann sekter tel ki lakonstriksion, bann sekter agrikiltir e kote wholesale e retail. Depi so lansman an zanvie 2019, Fundkiss finn debours plis ki 83 milion roupi pou kelk 150 proze. Laplipar se bann PME avek bann lide inovatris dan diferan domenn e ki zot trouv touzour bann investiser. Nou koz aster la sitiasion saniter dan pei. Dapre dernie bilan, finn anrezistre 52 nouvo ka Covid-19. Ena kat pasian ki'nn admet dan lopital ENT. Depi le 19 mars 2020 ziska aster la, 0,27% popilasion finn gagn Covid-19. Ek Covid-19, zisteman, ki pou o sant lemision Focus sa merkredi la, nou pou fer enn konsta sitiasion dan pei, alor ki plis ki 40% popilasion finn fini fer zot de doz vaksin. Mem si bann ka ape kontign ogmante sa bann dernie zour la, laplipar pena okenn sinptom. Kouma viv avek Covid-19 ek sirtou kouma nou protez noumem, Megan Ponapanaiken ek so bann invite pou koz lor la, merkredi le 28 zwiye, lor MBC 1. Le 26 Zwiye, ena lazourne dedie a konservasion bann mangrov ouswa bann mangliye, enn plant ki bien inportan pou ekosistem marin. Sa plant la, li proteze par Fisheries Act dan so stratezi Green Mauritius pou plant 15 000 mangliye dan bann lakot lest ek osi lwest pei. Zisteman, pou toutswit, nou al dan lwest pei, dan sa reportaz ki finn konkokte par Rishi Siraton ek Claudette Geoffroy Gadevadou. Mangrov, se sa vegetasion bas ek dans ant later ek lamer. Li prezan sirtou dan bann pei tropikal. Mangliye ki konpoz mangrov, li pous lepie dan dlo dan bann kondision spesifik. Se plito dan bann rezion bouez, dan bann rezion inpe kote ena lavaz, pa tro sablone, ki mangrov li prolifer boukou pli bien. Mangrov li indispensab pou lekilib lekosistem marin. Li servi dabita pou bann espes marin ek li kontribie osi pou lit kont lerozion kotier. Kan bann pwason ponn, kan zot pe reprodwir, tou bann pwason plas, nou apel sa bann nursery, bann pepinier, kot zot ponn zot dizef, kot zot kone zot bann bebe pou an sekirite. Sekirite kont bann predater. Predater vedir bann pli gro pwason. Avek bann lefe sanzman klimatik ki nou pe gagne dan bann dernie dizenn dane, nou pe trouve kot bann plas kot ena bann mangrov ki vreman bien etabli, kot ena boukou mwin de sedimantasion dan lagon. Sedimantasion vedir kwa? Kan ena bann period de gros pli, ou trouv nou lagon vinn vreman bouez. Sa delo bouez la, li afekte enormeman nou bann pwason, nou bann koro osi. Zot pou remarke ki dan bann plas kot ena bann mangrov ki la deza natirelman, e ena boukou mwin derozion. Depi boukou lane, bann otorite pe antam reprodiksion sa plant la, afin ki ogmant siperfisi sa vegetasion la. Mangrov, li proteze par lalwa ki interdir tou dimoun pou koupe, anleve oubien andomaz sa bann plant la. Natirelman, mangrov, kan li zet so lagrin, kouma nou dir, dan lanatir, li pouse. Mintnan, avek lefe sanzman klimatik, avek bann kouran delo, tousala, tou sa bann lagrin la, li disperse. Donk, li pa pouse an plas. Ki nou pe fer kan nou pe propaz mangliye, nou servi de metod. Enn metod ki nou pran sa bann lagrin la, sa bann propagil, nou fons li direkteman dan lavaz, dan labou, e avek letan, li pouse. Deziem metod nou servi, se nou servi bann potting. Parey kouma dan bann laser, dan bann pepinier. E kan li ariv enn staz de kat ou sink fey, lerla nou kapav transplant li dan bann plas kot nou idantifie pou plant mangliye. 15 000 nouvo mangliye pou biento plante lor lakot est, depi Kat Ser a Rivier de Kreol e lor lakot west, de Tamarin a Rivier Nwar e de Kaz Nwaye a Labe di Kap. Mangrov, se enn trezor biodiversite ki nou bizin absoliman proteze. Nou koz asterla bann koray. Minister Lekonomi Ble ansam avek bann lotel ape anvi protez nou bann resif koray ek osi ankouraz plis bann pepinier koray dan nou bann lagon. Bann peser ki finn forme pou kiltiv bann koray pou partisip dan sa proze la. Se minis Sudhir Maudhoo ki finn anons sa dan sant kominoter Bel Ombre. Li ti ape partisip dan enn seremoni remiz bann sertifika. Enn reportaz signe Maya Lutchman. Lapromosion de lelvaz de bann koray, enn mezir ki ti anonse dan bidze 1997-1998, pe port so bann frwi. De 2017 a 2020, enn santenn de peser inn konplet enn formasion lor kiltir de bann koray. Lobzektif, se pou ankouraz sa bann peser la pou replant dirableman bann fragman de koray e insi inove dan zot metie. Finn fer enn pepinier ki dimin bann klian ki sot deor, touris ki sot deor, li vini get, vizit enn tipe sa bann pepinier ki bann peser inn plante dan sertenn bann rezion. Formasion la, nou aprann kouma plant koray, kouma pou mont so striktir mem, pou kouma pou al met li anba delo, kouma pou plant li, epi konbien tan bann boutier la pran pou zot sorti. Enn vintenn de peser ki finn swiv sa formasion la ki ti dispanse par L'Institut Océanographique de Maurice inn gagn zot sertifika de partisipasion pandan enn seremoni an prezans de plizier personalite. Bann la inn soulign linportans de sa formasion la pou sovgard de notre environnement marin. Bann resers ki'nn fer pe donn nou bann zouti pou nou kapav protez nou lagon, nou resif, nou koray. E se avek zis rezon ki gouvernman, sak lane dan bidze, pe investi larzan dan sa sekter la. 25 milion inn mete a la dispozision MOI e FRC la pou koumanse biento. Enn parti se ankor enn fwa coral farming, kiltir koray, e lot e FRC pe al fer bann ti pwason, ti krab, ti krevet, ti bebe pou pran pou fer relasman. Kouma nou bizin re-ranpli nou lamer avek tou bann espes. Kote lotel, nou'nn dir, nou'nn koz ar zot, bann peser ki'nn fer sa training la, nou pou dir zot, pran zot dan lotel, donn zot bann travay, fer plantasion koray devan zot lotel, e lotel pou pey zot. L'Institut Océanographique de Maurice pou propoz plizier lezot proze destine pou form bann lezot peser pou ki zot kapav diversifie tout an protezan lekosistem marin. Nou pa pou ase dir ou li, donn disan li kapav sap enn lavi. Ena asterla bien tigit rezerv dan labank disan. Kantite dimoun ki donn disan finn diminie par anviron 1000. Si sa tandans la li kontigne, sitiasion pou bien kritik dan bann prosin zour. Blood Donors Association ape lans enn lapel irzan a bann Morisien pou ki zot donn zot disan. Nou fer lepwin avek Dasa Palasomi. Malgre konfinnman ek kriz saniter, boukou dimoun finn fer don de zot disan. Sertin finn mem port zot volonter apre ki zot finn fer zot vaksin kont COVID-19. Kan mo'nn tande lor radio e bann rezo sosio pe mank disan, mo pa'nn kapav res insansib. Mo ti fer don de mo san fin mars, ki ti enn peryod de lockdown. Mo'nn donn mo disan mem apre mo vaksin kont lakovid. Malgre sa bann don la, nonb doner de san finn bese drastikman depi konfinnman, swa anviron 1000 par semenn, alor ki an mwayenn, nou bizin sak semenn 1000 pint de san. Sa sitiasion la finn arive akoz kriz saniter, vaksinasion ek liver, selon bann otorite. Bann stok zot aktielman tre ba ek bann prosin zour kapav et kritik si nonb doner disan pa ogmante. A note ki li posib pou donn so disan apre ki finn fer vaksin kont COVID-19. Nou deza an alert rouz konsernan le don de san. Bann doner ki ena group negatif, kouma A negatif, B negatif, O negatif e AB negatif, vinn donn zot disan zot osi. Si zot fini fer zot premie doz vaksin, e lor 25em zour, zot kapav vinn donn zot disan, e mem 28em zour, avan zot fer zot deziem doz osi, zot kapav fini donn zot disan, apre zot al fer zot vaksin. Blood Donors Association pe rasir bann dimoun pe pran tou bann prekosion saniter pandan bann kolek de san. Zot pe reiter zot mesaz for, enn pint disan kapav sov bann lavi. Lakour Siprem finn tann lapel direkter pourswit piblik azordi gramatin, enn lapel ki konteste lakitman Navin Ramgoolam, swit a bann akizasion ki li'nn aksepte bann peyman an espes odela bann limit otorize. Asistan DPP finn evok bann prev sirkonstansiel ek li ape dir ki lakour intermedier finn fer enn erer parski li'nn akit Navin Ramgoolam. Dan Lakour Siprem azordi gramatin, dan zafer petision elektoral ki finn loze par Suren Dayal, kont interogatwar Pravind Kumar Jugnauth finn repran. Met Robin Rambun, avoka petisioner, finn abord, entre autres, ogmantasion pansion retret ek rapor PRB. Premie Minis finn dir ki dan tou le de ka, se bann propozision manifest elektoral. Mo rapel ou ki Suren Dayal ape konteste eleksion trwa eli sirkonskripsion nimero 8, swa Pravind Jugnauth, vis Premie Minis ek depite Sawmynaden. Swit a deteksion enn ka COVID-19 parmi staff registry dan divizion komersial Lakour Siprem, bann biro anrezistreman bann divizion komersial ek familial, zot pou res ferme. Zot pou reouver merkredi le 28 Zwiye. Tou bann ka ki ti prevwar divan sa de lakour la finn ranvwaye. Nou mark enn poz pib. Si ou kontan vinn kas enn poz bor lamer, abe kifer ou bizin gat so bote? Boukou dimoun trouv pli fasil pou debaras zot salte kot zot anvi, olie servi enn poubel. Sa konportman egois la, so bann konsekans bien grav pou nou bann laplaz. Salte atir lisien eran, lera, e sa kapav kree tou kalite maladi. Kan divan pous salte ver lamer, sa kapav touy bann pwason e lezot zanimo marin. Bann laplaz Lil Moris pou defigire. Touris pou aret vinn kot nou e pwason pou disparet kouma dodo. Moris, se nou lakaz. Anou sanz nou mantalite e gard nou lanvironnman prop. To kontan Moris? Respekte li. To kontan Moris? Gard li prop. Enn linisiativ Minister Lanvironnman, Lagrand Fami di Tourism ek Linion Eropeenn. Bann nouvel deor, tifon In-fa pe kontigne fer bel dega dan Lasinn, finn cancel tou bann vol depi samdi. Dan Shanghai, kot ena 26 milion dimoun ki reste, okenn metro napa pe roule. Ti ena bel divan dan Shanghai, me pena gro lapli. Bann atraksion piblik kouma Shanghai Disneyland finn osi ferme. 60 dimoun finn mor, dapre enn dernie bilan depi bann lotorite. Nou get asterla bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, pou ena bann niaz akoz enn ase for antisiklonn dan sidwes bann Maskaragn ki pe inflians letan dan pei. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar avek inpe lapli dan lest, lesid ek Plato Santral. Dime gramatin osi pou ena niaz, parey pou lazourne osi. Divan pou soufle a anviron 25 kilomet par er avek bann rafal 50 kilomet par er. Lamer pou move andeor Brizan avek bann laoul 2 met 50. Mare ot dime 2 er 31 ek 15 er 33, mare bas 21 er 2 ek dime 9 er 27. Soley pou leve dime gramatin 6 er 41 ek li pou al dormi 17 er 50. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a lekip realizasion. Pas enn bonn sware ek sirtou enn bonn semenn lor MBC. A biento.